mensa na sa wo ba mo fa so no eno so enkoye kwaku ano na nye portrait na ye manhole chese atutu to the stand say wo pem so tu kwan no wo ba ho na ne kwan da oho na ne kwan da ye ne atia fidie so ka ne kwan na ye nipa bi ya sem wo ye kan ya na nipa bi tenchen na wo da kwa po me ye sure me wo gidie pa se regional minister na mo makoye se adwuma no Dr. Amuako Hene wo ye ne se beboa da bia no mranten ka se bo se nti se nipa ontuma ye baako ne se ba bia swan ya ye pam e kwan ye nya meye photos abetom e de ne se ye se tetal mu kama se se photo na about to draw no mo a manhole na na de da ho no ne ye nim se betima ye saa de wi ene nti ada ho saa man guase aka ye saa fe ne ye Dr. Amuako Hene regional minister obo adwuma o ma kuma se mfa ne tampa wo guso yoba nti e be se regional minister obo adwuma regional minister obo adwuma because ba bi office now the sika ni wa ye ntimi nya ni nyina regional minister tempa na no watetem na ye fe Dr. Amuako Hene adwuma wo bono obo adwuma kwa the youngest minister to mo obi amfa me ye pole na papa no adwuma ye sere kuma se fo ehini ye pomo chew e poro na about one the TV so dabi ahimfani chisa Kevin moka wo ma fo di na ngwase we de Kevin o de chere se ye hwe kuma se ni o kuma se baby busa Kevin se hin no kuma se baby Kevin we garden city ndini we the fish pond fish pond kese pa we we the waka tilapia ni gugum enti ye be se ya na ehunu se bia mo kan che regional minister wa ba mo shremo we de madaroma motia monkoka ne yedi obi atem ho ya monkoka ye ka papa ya monkoka isi airport mo musa Kevin say ye hen eseka producer mo tro betu mani metos wa ne abo ba bia wo no ekwan no se sika ne woni entimi nya kakra na ase no so no ye ntitem na nye fe ene ko airport na bat kowe ya anye ni nyina ho na nsudu o say yes what do ba bia e kama na de ana ha adwen say minim runabout na me say company bi do mo advert abesisi so aso light wo ho eno ne ya na ye besere se bibi sa ba na obi de na advert besi wa ekwan no so yenye se nyame adaro ma akọ etia na wa ye ke wono won se odi fro kosi eye friend say prempe ho no na enyenyenye se nyame adaro ma o matutu se si akra no airport and about mo ye so mo ye no o mo de atene badwofe ho ba bi enye ni nyina mo ye ne sa kakra so de je we de make wa ye ke wono na efa wa kosi ade bi ho no ne ade kosi prempe asambe ho no baby aketi afọ omo signboard ni so oduru na police fo bi jejina ho se nyame adaro ba bi omo ton fugu no ba bi omo ton fu mo wo se na ho kise na kan timi mfa wo na nye ise omo tutu aye bridge no amunya mie kra ti e bompa ye se kumasi ba bi asese na tutu nyina no omo nye ni se ya amane enko na ye ni ba bi akọ okay omo no se da bia ya wo ta ka no wo se sekaya temdidi a enka regional minister wate etie bo na baso so wo ye adwuma no ye obi so nka nkyere no tie the nation sank bibia bokode awade ayade otio antio gasre gane ye beka na ye beka ntinye zaso wote no bete yensem fata so wote no onti ye hweno a ekuru no sa no maye ni free tete obende udi nipa ho nkomo pa onti o kan ho asemmoni asisi a na eduru hona mamu se mpanimfo bi hwedumadi ni pa bo mo twen da beka bone nsa no mate an mi di panyine bi ho nkomo wo ba bi ade achi na ni personal aid afre onya kura nka me adwuma wa ne ho enso sa panyine kuru ya matwi na nim fie bebi obi amfre ndi no se dia se betie o ka mo papa de ya no mo pepa na so so kwaku so ye bone yesu e beka hu hwe na de betwa loto ha nye adwuma no nya wo be ye no ye be huna na ya ka agire no wa hunu ne yesese wo ye eno na wo so omote ase se ye no ye papa ye ka acho ye bone ye ka acho nye chiri ne chiri obi eno an ye de regional minister ukurom ni onkoso no omo adwuma na santeman do no to be honest na no owura manhia fie na said ye manhia ahenkwafo boje ne so se wa eye wa nso ge ka chire ye wura nko a na nso omo ka wa de akire na wo ye adwuma pa ya so we aso omanfo ani eno na ema otrimu nya de no ato aso no ayo akuduru ni team de on team man nya ne de o eso ye adwuma no bende kire se edo se o man team ne de me ne se Dr. Amuako Hene e wo mi se mi krom ni no mi junior sara no se monicas DHS
Okay. Enti no echi aketekete me na mesaka. Okay. Eno de men fan je o. No ba wa ko office o. Meko hoda ko bi meko. O che. Me pese ko hihye ne ho yi kakra. Ja hihye ho yi no mere ni nipa afon papa. Wo so ma hene ye bi na atete ya hihye ho yi no ne. Aha di hihye ho yi ni ba bi akọ ntem na ba bi kura wo wa na ntem ba. The nation san ko kan plot ya sema na eye manfo bi de. Because am no ye portrait farm kura wo ba. Ya na ye manfo bi de. Se ekoba ne sa no. Ya na eye nkrofo bi de se. Me ye na maye. Ni ma nya ne nam. Onka bi ma me da. Ndi ko wa junior. Asema lumba no ke say simple. Onya me ne o. Junior. Nya me ne o. Minim so onye one me ne nye tufo. Ku junior na aba. Sabe mpedwa sa obi bi wa grom a. Yenyumu. Yes. What that's what church wa mama fo akwa jeje. Kwa nso obi beja akwa kama. Na no frame office bi ahomache no oduru no office abre no kola ma eduma. Me office ya PS studio. Me ni di nko ahomache nso no ogina ni gate abro no akore nya ma eduma. Mo tell na manaba. Yes, Kuna ye ne to aban ye bibia ni. Ye bibia na nyanya da ma no nya o junior. Apia said we kuni pa o asante memba o. Na se do si ebo otufo mra ne no. Oh Debbie. Afia de. Na nansente otufo Lady Julia ba. Ya wa wuro na tade ato agu. Mama tiaso. Mama tiaso. Ni tiaso na ta no beton tam si o. Na tiaso kwa. Mo ku sisu kikire. O beton tade na ya ma beja. Etina mejofo ni bi yifiri o munim se kada o. Tiaso yifiri ko. Wa yini she tene mama tiaso. O mu yifiri ho. Okay, ene eye eda yawada. Ene eye da yawada. Ntino yawada de na chese enwom ekasa yadika ka jom se yawada no yafutu sem no ye beyi e de free enwom a ye nananom ye papanom ye wofa ne ye maamenom abo a ye frɛ na dadamu no na enanwom a ye ba bebo no onimonyamfo kosia mpofo gei musical prophet ono ene boss anwom no wose meyi aseni kama wuni a eno tie nkoni kotie nwom no na ye mfo yafutu sem no emfa mfirim si ewiase yonko na obofo kofa peti adamfo se empempi no se obawuram ho a wodi suma buruku ebeboa no eno tie empempi metaka na fidie weso se eduru ba bia na wahwe wiase yonko yie efi se de one wo kɔ na one wo ba no wono ena empempi no obetumi ayi wama na se unkomwa boa se wayi mframa bone ana wata yenyi na chinyi dabiada oyonko ene betumi adware wakire na wasere woto ho eno ti ya na meka no wafidie wesu se ya yenhwe yonko yie yenhwe de pete wode eye obofo ewuwuram ho wo manabo ne basaw emada bia wode kobonkwayo nanso so pete ye na adwene se wo so ne yonko na hwe no bofo ye se wo so pete ahwe no se de wawuo no pete ye na adwene se obeka na kire na ne wotutu nani ene wawudi a na kire se ene meja akwai eprekon eno ti edi enwumi egina so atu omanfo fo se eduru ba bia yonko a wo ne nenam no de wo ne ni di a wo wi wo nam no bie no de pempi no kama suma sam ekire no no eduru ba bia hwe ne yiwu na wo no ene betumi ayi wase atwede eno ti se ye gina futu sam we so na ya hwe bofo ene pete ayonkofa ewo wura mu no a pete ene bofo eni ne yi kura enso hweketua bi a wo so ne hweye no wuyi no ama se ebri no se enye nyame ene fa akwa mu a enkabofo etumi ehwere ne nkwa eno ti ya ye hwe yonko yi de metumi aka che on anwumere ni monyamfo kwasi ampofo gei musical prophet ono ene bo sa anwumwe mawuni a enka meye asini the nation's prophet ya mawu anka meyi asini ofa mo opposition ade ama me no obema ne manya asem mawu a anka meyi asi eni papa na bu ben simple but ensem wo bebuo we ya wode ato we mu papa wode afa ne tra as sebita flache wadimi empu na ko obi ayi ase ko hwe ne na wote ase na abusunya de ye no na owi watie su omusu obehun se se nipa ye no omonam no ebi abofu na ebi afu yawo itomire bi ya papa no ifie ho ade bi ono na na ayi o en wa bofom ne obofom yale kakra na omo stress ye no anu nti ayi na se na akoye de se papa no wa na ye hwe en na ma hunu nipa su
etomre bia na wodi o mudi bio nanso ekoba asa asem aba no ne omo beka obeti na chie no wose ba fim a wiase abrabom pete ene obofo no story no akoye te se wansna ene entetia wansna fa entetia adamfo sekatachie medie mitu batu de wuni ntaban nti mbese me no fa adamfo ne koba se ebere bi ba nsu oto na eyiri yese epese efa wo a ko umusu ha wo ya abo aketoa na mesumati ma ba betam watena me ntabu so na mde wa fry se be ye nsuo no entimi emfa wo na daache wo nsu nya bibi na wudi a ya na wakai wo nua firi se me wo ho ma nsu tobre ena ndade asemate ene me so me fa yonko na me ne wanante akosi awiye wase ene no kura no krobi anyi obi ama wo wase han no mde o mun sa ahia ne yatwam echeso ma ye namfo papa se bia brabom no obi entimi nsisie we na wansa se ntade a se de me se me pe wasem no ene die kwa so mpese me kiro ne ametie nyina na daache wamfa ne amempa anyame me yonipa bi akwan ameme fa so a medidie odasani kuro bra na mani agye nnum odasani moja sa no a kosim sa na mkekam sa no a na ma me na ma yekoso ne na ma hyese koso enne ko basa odasani bakura mintimi ntu kese ene ohia me ode ade agyame ene na me nam baabi ntini so hunu se odasani agyame sa na nso apɛ baabi akora me ko ese menya ahode na odasani amekumi anto ankone dinu nkomo nyina wie na obusa ndate ase na nso si dai na abrabom kura unya wano aduane na wudie obusa ndate ase o bekosa wo mitirim no simini ya no me no na nante makam secret akiro na ye den na wo de wugya no wo tirimi ma me hunu kwan a wo fa so na se emmoa ye nyina ye hunu se de besi ya na medidi a wadidi no kosa wo tirim se ozi afi no mafo adamfo odasani mitimi nkam tirim asem nyina ankyiro menim ni ade be ye mekina na we na obi dumfo bi a won de nani afi afre na frafra nto na oba wansa nche na ozikatachie yen ya yetuo nyina meso chen wen timi amefa me amitu adamfo wo se ntatia na agofa na adamfo ma me nkan ba kwese mba akonkyere woni ntatia duane ya wodie se okono mo dasani no dasani bohwe se wawu a tatia twe asesa wode wagohye ne bom na medepam no nsutobre ne ba watimedidi a wodwe ne ho nsutobre ho no wono nam nyina no wodwene ho da yebebo ahwe wo wanya na no aduane ono se yenkum ne yonko a onya bidibi nni enti mbacho ohwe na yonko fa yie ewo na wanse wo gase ene we ni ade kronti akwa ka chem se ne kuse woni tim no go kira aduane ne pe mehunu se se me kan adidi ho enti mehwe me ho yie enti no ka asa no yawo ye de ka se empempi wo na wusu obi hu se kom de no ne mo ono susu se tofom wo dwe no se kom de no enti ga wodidi a wadidi no woni da bia da na dwe no odo se nka tofom ana waduma nse na nka waye oke e wa asetire no akon akonanim no waduma ka se kwase ya won na hye ho no na dwe ano no nanso wa ya adamfo o do no o hwe se ne ma be yeye empempi obi dwena busua ho no o ba no ne asoma no de ba yie nso agyanse kwase na brabo kwase ne tebia ba ga de dwena wo se ne ma be ko yie di ama no ama ne ma akotote empempi no wo sabita frache wakohia wo adamfo bi mantamu ba bi mpatamu bi di ne ho adanse se ne ma nkɔ nanim ma no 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 mum so wa agenda wo de ba se wo anka ma ne ma nko ani ma ne ma nsi wiye obi tim kwotena abrotire o no abegya busuafo nyina ho afa adamfo se we de me ne na nante a che me de na ekɔ sa adamfo na beba beduru abeyina ma one obese na wade two obeme abo no no mum aka no stay asa ware wo ba no mpo obeto se na adamfo na ware no yewi ase tini aye ka che nipa nyina ne se aya no nipa wu na wunya ani abehwe wachi a ka abehunu se kofo na wodi o mudi pi no omo na adom no bi kura wayi ase omo ndimi nsi wo mpo no maka ase mba ya no okay omna samwa meyi ase ni ya me nche tefo ni arefo am nche na pram so hene na babia obi a me bo den cha ne ho kani me nche ajabe free na mche me a me nua Kofi Ushu wo Germany Kofi na ofre me but me wi a me no be kasa ne ho de be Cynthia ne nua amoduro so wo US echia wo ya me nkasa no sa kasa we na that top ye bobo hu em se Ghana nkwa na wo mi wo chi ni hwe ni pa ye ni ade sansem bi wa ye Ghana me nkokoko mi nko Libya da me nko Nigeria me nko South Africa
na mmom de Ghana ha de mehwe a saa ye won komo bi ne afutu sem bia ne nyina ye Ghana ha because Ghana ha de bia makase ye nyina no se bempa hu se Ghana ni ogina ba bi no obosti hehe a na ne nwa ho ache opa kokobusa no ansa wo de be ma kata cho be ma ka sem bi otiase nana bebia obi anyame mfa okransi o se da chesa nko to krama bi anaso ope krama sem do to krama nko de ne betumi wachi o de krama ne betumi wachi hwedu mebi ho no mo a na no na mehwe ade bi o TikTok on na nipa na wu na nipa no wo ne ma nkora a wawu agya o ma think say nem so yo ba ena o mode nkora na ekohwe o ma me last na o hwe ketwa no wo mu no na mehwe oba na watam ketwa no ne de we wo si su na nkora no o mu yanyinyini kakra no di maame na otam ketwa na chi na chese de wo hwe de we si hoahoa nkora yi ewa kire bra maame da ho no ye hoahoa wo mo na esu mehwe din se samsi we be si ebekwa wieye ni ebekwa wieye ni ya hwedu mebu ho no mo a nipa keka nanim hu se ade we wote ase a ene eboa wo eno na ye ka asem bi abato eno a yenwa ba ye obetran na issue hwe wote obi nchen a eduru mebi na papa anaso maame so obesra wo a at the moment a maame anade won ne te no ya ka che se na me besra ai ofosu ewo atale a eni adwale ebe mu adwale ne wa hye watale papa bi kopem se wo maame ana papa baba ni ye hu se asetra na wote no ye hwe oyi e big problem e Ghana nkwa na tesa ya besra de bia no me se nipa no wote ase a wakoma papa ne yi kire no ni enya se wo bi wu wi a afe na se bempreduasa ye bekeka nimu buei nipa no so te ase no se bempreduasa wona ne nka wamu na wutirim na wo srekere nanim ofodo de pese ya kan nyina ne se ene ye hwe no ma bi a ekoso wo ya Ghana mamu a obi wo hono mu a ampa ni papa te ase na se ni papa te ase na se ni maame te ase no e wo kwanye ne nchirikafo no ene na yedai ene ne sre by the moment ni pa be tofo pe ne ye obi de o si ni pa so masi na ekon manya afi na mbe mia nkwala no intimide bia meka nyankopon aye ne normal de na emom senka me be ye nyankopon a nke wuo no nka 6 months na kwa so la be wachi e normal bi obi gi ye bia onim se wokọ ogi ye bia na oba na nka wasa abaje wa de sia akosua kwaku etihwe machi mamia na senka me kwa na mama bi mu a te kwase na nka de me mefa so nipa nye eti ya ye besre do baje watrema wo mu asebe me de bia no wo wu na se wo bibia wu no wagya ne mama wa ekwan bi so no ade a enyo de anade o de ye nkra na enya ene tie sa kasa wi aidu me bia areho nipa bia wu amomma na omo yire no aye mobo mabusu aye mobo nenso tama nipa ntia ase ese ne woka nipa nye ye hwe no ma bi ye ne ensesem free akwambo na okay eno se wutie kwasi ampofo agye nwum no a baabi wo se asamanfo do nenso kwa eno eduru baabi a wona wone wo mu afuru esane no omo ena ye ka twa na nwumire se hwe wo mu yie na wo mu a ene betumi ayi wase atwede 0551931931 0551 931 0548 931 0548 931 na ye ko ne ahwefo ne atiefo enso enkotwetwe enkomra si hello Supposed to my Joshua Buru Peter as of Moonlight. We Peter ni as of Moonlight. To me, Jamina, ya Joshua. That number name, not Tampa. Now, put your day, pa. Your day, now, you look here, a chance temper. Now, I will say, let the Nipetia, you who the parent to me. Now, Nipa, the only Nipan and Bian, I don't know secret, take out you. If it was that, the who would have be a. What the Marco Jano? And I had to do the pending the character. I did the team, I did here out the road. I had to do no my here. To tell you to do me the understand or what. She said you know the treating come to me last. Okay, hello. Hello, Baby, I'm free. Branchia.
ɔte kɔlɛsia ɔgye sesa odifo Isaiah odifo Isaiah tafu abonum hwao okay so na mo yɛ deɛ kama pa the key ba se me friend pa official run about no ba se me tiare pa wa tengo anzo ba do bia me tiare pa wa tengo otie utugan pa na ani bi e do dan kwa ma oni kwani sai me me de pa ogozo kam ba wa mi kami na wu da ro wona da wo se me wo bi safo bo na bi safo ro fo kuntum pri wow eti enima bi wo hono mu a na nya dan kwa ma asem ne kan kwasi ambofo jesi mawuni kama yi asini ye konko ye nim hello baby afrefre wudin hello good evening ama one so kakra majo so ma ne so kakra baby afrefre wudin no ke yenti o oni wa chiri ma ayi no ko phone ko wa no yenti o 0551 0551 931 0548 931 0548 931 hello yeah Obozo Pizarro ni Eduardo Jenkins Mate won Canada Opening partner chao no abega foi na nyankopon kam ho ne papa mo yema super TV active na na obozo ene fanyin kase abofo de ne nyuma wode ba ye nei obozo nyankopon babede ya opanyin obia na on kana sanse obozo sema wonyum we mu no ya de a se e tosh mu na ya na e twili pa free ni ye ni ne ya da mo da so na e twili hu ni panye antimi hu e tani potiasia ade bia se fata san kanipa de ma ona nka wabra bo e wo ne si wi no e de se nkia ye nanso ye nye o se bedu tia bia ya sabi brothers waka unsa gu bo no ho ana ye be se wasem tabre so yo bia nipa na nya de obehu sanso wanwode ode behu a on ko ba bia okoro to fosu ye no nipa ni pe ye nya ni chere fosu antika smart now no okay hello baby afrefre udin me pa cho se odifo Isaiah yeti o odifo wo man sida hello bozo no majo so papa baby afrefre udin boa pa mensia no okay yeti o na 90 mo program te tie pa na nyame nhira mo okay ami nhira mo dada program amoye amen angopo nhira mo pa na atemu edie ya rawosem pa sifati afia enti tini na mo wawu awie no ona hunte yes e be na ye srepe nyame nhira mo mati ami nhira mo Musi nyame jade mame ko no bimra no okay hello baby afrefre udin hello what make am baby afrefre udin baby afrefre udin what make am yenti o ye besre pempri yataka sasem wi se wo fra no watwe ho afri television na radio set na oni edi nkomo kama hello baby afrefre udin me di Isaac nkata fi twifu praso fo nyina ho ye oko hello yenti o me di Isaac nkata fi yo
Yeah, na nenyo meka kuma pa na yesu ade ma ene manti amosi so father phobia you go kwan a oni be wade afa and now you be papa che now the boni ede echa oka nti nyomwe atamakuma so pa no okay anti nena mafo no ofa yonko a no afa yonko a onfa boni entua papa waye no enso eka hello ujina so Oboso brande yi obana tia bobo die kama pa na mi wo farumba omuna samwa obia ye omo ho oden se akwaban kura ye do ba de na se we yo fa se SK bonus nyame ene e wade nyina mu do do obo ase working from ye de ba ma se mo kutu de ma mo dia mai obo to na ka re kan se ene ye ta bona bi bona ti me mu fo no ye mi ni na ho ye to bi tra wo ya ti o wunda ku shema ya kwa nyare uya e wo bi o to red back ko ni mo yantuma efaso wo sunya no ojo nza odie wo sunya no oji sika wo ye wo ko to eye we de menye sika eye we de me ni wan to me yes ya ni ba ni tiase no wa man no uya nya be moyi ya me ni na ho ya nso ni pa ya nso ya na leka e be jiri se ya ma mi bi abiasem yes I be abiasem you know abiasem wo be se ewu wo je nsa bo de weche ya mi ti you know say yeah let us have time I'm in the money that's what we SK Bolas ya mena ina obo ase opposio muri nya menya dwuma na me kam ho no okay hello hello What's the name? Maju so burukata che udin baby afrefre. Merci. We get program na mbi. Na idika na so abo wakifu ni na yemo kanetisa. Bana nya sami ni ona ye braka ni omo kan asem na ko ida na nko na asase mu yi tisie. Nti esese ni tia ni tia na ta bianchi na yina mfamo ba yemfa nyegum na yemu ya ho ya ho mu ya ho ba ya ho a chindi na ebifiko. Okay aha na yade ofra no anyina ebesie na yawo edwom ekasa nimonyamfo kwasi apofogya wanya ne ba bi kro no ne nwom mayi asini na yeyi afutu sem no enso edifri ye na ba bi ameye mede kra ne se wo se asamanfo do na enso akwa ho enu ti ya hwo ho yi wate wo hwo ho yi a oba kwa yese enwa na enwa wo hwe ne ho su yi a na wonyini ebeye otope enu ti no yenti nwom no mafutuo e wo so mpa sempeni pa so daya wada bia ye dia dadem bebre onumu ene yi afutu sem enso edi efiri ye ko akoya nim ye nim ten ena ye ko edi akọ madika aka cho se ye obi ekire asanteman e wo dwumadie we so asisesem apomenteme ho ase eno na ade bedan ya ni apɛ ne pomasi bere ni ade ama ye tie ye ko computer so dwadie emrasisia Cinema no do no oba mi timi kura so wa ayo senior me ade adan ke ba product ayama mi ti be bia me na ma no mu no chef dan ke ba product we ye dan extra we wono ma wa ho tutu ni na e be jai senior na mi sisi ni nso e mi sisi o ene o so na problem there senior wo so ye dan proke okay sa wonu dan proke a okay sisi ya we ni na e be jai sa we dey ya mi sha mo njo ba ke friend dan ke ba tonic woni ma bi o mi npa na se na mtumi ndi na na mtumi ndan so mi nye bi no me no o chale me taibo pa sa no mi sia dan fight okay na so koko ya bi betana no so ma me je me ho enje
me jam na mo janko na afi ese fifi me to ntimi kura mfa me to ntranse na so me hia dan fight to care aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ne fifi ti asate tele boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebye die nkrato yi atu efiji ka ba ko se e se di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eya di paso esa do be a home baby binwe paso home baby binwe rana benu bio paso abrim pomun so mum baby binti fifu e maminti paso anafufu e one more e fue one papi paso paso inti fifu e maminti paso anafufu e one more e fue one papi paso paso no minyansem wonto mani pa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agika die nkratoyi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi ayenko baabie na oto odu nse suma no te se de yenko baabie aha nana kasache wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wompem kai na se wampedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom so obai si woko die nkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene de aba eye mama dro papapa bo adwuma se eye sisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban busu immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana akodom na se tuma se ne obo ase kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya me papa kai we die me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedru obi a onya mfinhye du nwato nka ho upebi atwa afre 0246727677 and 0200844040 FDA ajadwe den krato yetum Adi oi honey and about surprise Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules musa dawo complain with sisini kokua epe ajiwakade eno hu dwakase pa na ne nikodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wasese me brabo obuye Sweetie me come me mama adwamwa what dance ye aye juma it's a living testimony kone kwajudi what can keep ya Edusa Ray obie timinumbi ajisa pemfo kona woman kwada no fo ene de onya mfie dumie FDA age adwade nkrato yi atom dia waba no wanya atnase panipa empom te sei udi de sei eno ana de sei okay abrante yakubu ena na pawa no meyito nchen efrise na ebi wom na ye brede soso no saa ne ye bekoro no ye hwe na bre no tie ya ebetu ahwe da na atumi awie peyo yakubu firi he na baye fibuo ho na baye ebuo ho enna ye do di nkomo na se ne ena obi tie bia wasem no onte nti wasem ade baye no wadawro mabon to fama ya wate asem be na ade beda so passing penipa se enkomoa we de me kwa msempa na asem yi na se na to we na mo Dubai Dubai na mba Ghana that was last year January me we do Ghana na me yes vacation na me yes Saudi me ba na ma be pe ma be jima home
na say ebia me a offer bi a che me Dubai offer na my dem afa na me buy nso me nya offer bi a Singapore offer a agency no so fe no V Travel and Tour. So yeah, from say V Travel and Tour. Omo fine. Omo pay or ewa sawasi. Aswase. Yo, na say me no ka say mo fi ho ma ko efe say Bantama market, new market one. Te hono omo sesi e. Sisi a me no ka say hono omo Bantama new market. New market. Omo da so the V Travel and Tour no. Pa che no anam di. Omo firi aswase okọ Bantama new market. No okay. Yeah, so o ka say Singapore employee go on a warehouse and a cleaning. So I can train 175 million. So I'm because I said I'm going to charges in 300 million. From there, no, scan can get to which 15 million. In all, about 350 million. A 2 years contract. And because okay, or my mindi can who say a sol nipana, you are queen, we are solid, we are suffer. But in the Kunina, we are solid man, no go cleaning a solid one. Nasa Mukoda some pair solid manner, or more warehouse or some piano and maquay. So okay. So we go through now warehouse no so dear Juma. Warehouse near be a company, we be a more packet, we be as a Pabua be an answer, Tadia be. Warehouse okay and no help no more engineer ma so I'm gas and also the any bad because the can be aware san me call me say okay me so ya keka bibia bo maybe if you are Friday ano ma ya o ma me aware say be duru on ma we should mass Monday so you go through home we go through Sunday Singapore go do Singapore Sunday so we do Singapore Sunday no and my friend can say my be do Singapore na direct employment I mean say oh onipani employee no be do kromo I say onim kromo ntino ono na ba be share airport or do akọ say we aho but we go do Singapore no obi am mehia obi am mehia obi am na so free akọ no ma ya we so bi ba mehia yeah okay tim go do no obi am mehia me so my friend can say oba pa ma be do but me hu obi a ana odi number bi ma me say me friend number kro nipa babe or many nipa ne kasa ape me friend nipa ne ka chem say me for taxi or airport one enko hotel BC so ana me here dey na me madam for bi me ka asa me ka me ne ko e so me ko do airport one we first say hotel one so ye hu obi a o say nipa na ne kasa phone so ni mo no so say airport ye hotel one for 3 days e friend nipa na on fa. So the last day na be free hotel on I saka nipa no and then the kasa no say if you pray san e boy din akire no and so we need me bia ho to ka so need me bia ho ye ni antwe esan say nim no I want man is after madam the back as asimesi a wo say embassy no so no ya be seen ba so say we need me bia ho edmai afi na ono no agent ne be ka kire say ohun say e kremofo nti on be so bo fe man okay asemo na racism no entwa mu ana se moye muzrami foti onfa mo adwuma yakone no di for Samuel Prayer Cancer Center entwetwe komosi madu eso emra sese odi for Samuel no ewo manhia hembobo na Jaba Family House yenko na no odi for Samuel enkotwetwe komomra simadu su sese ya bibia boko de asidanka nya bibia boko na so ya dia kani dia na chese ye nyame otumi ya wadawo ma ba pone kakra ba ma botumu ai kama no ara nyame shira osa akwa so no ama odi for dance e di atwaguo papa jakoko no so sa dia dance e di atwaguo papa dance a ekoso wo manhia hembo na Jaba Family House no fosu ebura adwene ne ntiase so na asem den se papa bi ofiri boase ene baaye papa no se ofosu obie ne na so se no obie dwane kuro a da papa no ho no se wose ahene fa no won koye na oni asem se de na esa ya awre ho ne se oba na duro kura no se ha de oba na wanya solution akwa okono aduro na fi se wo bre ena ama sente nyina so aba no ho nti ama ne yire kura se na ne nye a ne yire peso woko enti
papa ne bra no obre nti obeduru menhia ahembobo na jaba family house 2 weeks ni wo na me kire ne de wonkonkwa yo fosu asidanka nyame se enne wasaba ya ni nan obi eso no come on fosu o de nan ba to nyame tumi aye adwuma chese who say yes nyakopo am yetumi fosu na ma me bi se oni adanse da na woda na obeda no aso obi prepare obetine na obi e no o se sa de na ye na che na so obi promise ne se ebia na ye bema me se ya na waye bibia wie na na dwono okoda pe ade ne be prepare na ni nyina be firi o se nipa no kura wade ade na ma no kura na oba abeje eno oba na mkire ne de onkonkwa ye ofu wo se na sane na anadwo wada ho pa niema wo hunu no wonani so no who say yes say bibi wo wiase afi o say afi no agye de say bibi wo wiase efi say na oni adanse da no wo hunu ya wokọ ne akire na ade no kura afi na ade no ikosoro na niema wo hunu ye no who say yes ama ade akire no papa wo bi be ka say ei ena de afi na wakọ baabi wo say ni na dafu ba ko be ka kire ne say ei ena de afi no wakọ baabi na chezo onim hu bi wonim de ekọ wotimi nka wase ei afi no wakọ baabi voso me se adanse a ekoso wo ajaba family house niema ekoso no enya niema keto o na ba je di say man bi bai wase obi de ne ka wase ontua baabi ope bi onfa nko ene obeduru kumase manhia ahembobo na ajaba family house e kire ndi obeye ene wono so abeka kire say otua nipa na tuye sika okay obi di hie bi ayira wo ma hwehwe na wo mu hu no ewo asante be kwai ene obi ka kire ne say ontumi ni kamera manhia ahembobo na ajaba family house akola no msi wo wu we si wa yese we si wa to amene chese ensem ngonwonan ebe pie mu e kire ndi on akola na ba okay ma me bi se ne de hie bi aye kra wo pie firifie wo mu hu ba bi on nenam fosu o meduru man hia ahembo bo ano ajaba family house ye kire di omkonkwa ye ena de hie no waba o ma hu no akwankyere ye adwuma eti akwankyere ekoso o man hia ahembo bo ajaba family house ebra adwene ne ntiase odifo de ya nam ma misuru kese pa ne se akwankyere no se enipa 1000 kura na obi ankone ne die obi an ne die ne se kura de code no adwuma code no ye no o so nya agoro se code no sister bi bai wase na wale agu 3 times na hu oba na ogira wa na wale agu 3 times na nwanwa na nipa ya promise no wiase no ebe ye kumase half esu ba akokora ni wa abamu na oba beduru last week no bai fo me kira ne de onkonkwa ye no chese wase afede e course no kora na ne hu dwa no wase ne se nipa wam nyina no omo wo fa hene nipa wase wo bi wo kora wo friend obetu afre 40 times won fa se wo ma na e frɛ ne sa akwankyere ye adwuma akwankyere na ye adwuma wo bi nkrata asɛm ni papa be gina mu ma no ni papa ne se ehene fa no mo nkoye ni para tena brochire almost 22 years ni papa ne se wo manante ya mabere na adwuma wo ye nyina wo me di anante ene obi di manhia ahembobo na jaba family house ho adanse ene obae enne adanse na aye adwuma ma sesei ni akọ chese eburu adwene ne ntiase so ama ne nsa kankrata no etidie na wope manhia ahembobo na jaba family house ubehia jakokọ na anyam adanse akese etiase obi so otone ya to ndi omatu aguso ayeto obi so opesika wo bi woni tirima odin okwa nipa ndi ama no obi se awade wabo be ma ndi na koduru baabi afa be ma na hye ne bo so wo be wale no eduru baabi be ma so na nware bi omatu to ne ma ni nyina o be ma na ese awale no ema so en woni mo ma me di sun se eni guase we di o ne fa hene o ma bo abusua nyina ama ne ma ya hye date ato so awade ne ma so eni guase ka se we ye de fa hene obe pie mu oja kokko na nim ene o ma wale be ma na asa di ato akoso na ka oboa ofo so obi oba bi so abre be ma bi ho afa be ma ne fa ne nya hwe be ma na kofo oba foforo a ese o mpana nim kura hwe obe pie mu oja kokko na nim ene wone no o ma ka mbo mo be wale ofo so be ma bi so abre oba bi ho pa ahwe school nyina afa wo so onim dress etu anya obi a dress ebo tie ekolo ene obepie ja kokọ na nim ofo so ope no na apɛ hwan
adanse ye kwaso ma hia hembo na Jaba family house kire obedibi kire wo ba na obedibi eti de nani abere da bia me kasa de nani abere abro kire fo mu di adanse ye no anya adanse ketwa wo eti se woni mere ya e ma boy bi so ye ma ne no oje asase no eto wo no wo tua onya bi ana adanse ya ye kwaso ya no obi di adanse se wo no ma hia hembo no obepie mu na man na won otua no anya bi no obepie mu ene wo sisa gold no sisei obi koko wo so otokoko anu aboka otokoko anu aboka wo adanse fom na wo so otokoko anu aboka wa boka sa se wa kwatra sifo sunso stay sa na ade ne ye no obepie mu oja kokko ne enne wo se afi koko a wo toye no who say yes last year koko a wo toye who say yes nyakopo wo tumi ofoso chese ede na wo hia obeduru man hia hembo na Jaba family yale na ade wato dem na yade de diabetes ana pressure ana say stroke ana say de obi se gabi ni ba asthma aha ne safri ni nkura bre makura na wo 14 years oba ya kire ne onye asthma ni nyina firi ne so obi se ni ba etwere eda ne so from yade etwere wa ya nko ba ya kire ne onye no se ni nyina firi wo etidie na wa nkasa wo hwehwe tumiri kabra man hia hembo na Jaba family number na 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahembobo ano Jaba family house ahone jakoko na so a tumi ni ye dwo fo so unu se obi so the cancer na cancer no obi di ba last month enne ya obi dance here chese enne ya adanse ya koso no ofo so de na wo pe nyame wo tumi menhia hembobo na Jaba family house ejakoko ne so etidie na ni abre 0246 66 71 17 yes noke jamna beba mamfa kakra nso so na enyemu ya na odifo akasa na ye pedinani abere opeso bobra na wani mmiri apebe bitena na ye nwene ye ho na nipa bi kura de atonyum ya na nipa bi ye chingi fo da bi mini sa me no nante onya na bi so bobra sa ya rum opewa o mu hye da de chinye no tu tirim se na be ya ho nante to bi kan so ya no na ne sheti gu no ko ho na mfifirete na awe ne nsan no so de yemwa nti mesere se mo wasonya mmere ubo okra ofosuo ne maame asori anante ama no Okay, I know D4 Samuel Prayer Council Center and a quatritrin common mention him Bobuanu, a Jaba family house of wire, a Jaba family house of wire for a debia Danny Konya Daus or Udi Otare away Usumu Apanya, a D4 Samuel Prayer Council Center for Yanko and him Bobuano, not young fat ye how ye dagene and koto D4 Samuel so na unyi emfa emaye. Panipa enutino mokoya was say muyen kremofo nti oma mo adwuma no biye ena ye dai so satam ni na no ono awoni egme bia ho awode be mai je say o sheda de uko owi anu abosa adwen no say nipa ne unse wen kremofo to on famo na afi o jamu mo life amamu no we neni because you go do no ka say ye say ye free woman na ye ka woman say ye back room or ache ni mo ene na mo na committee one woman bi na ka say ye page man no this woman number my and ye ba sa na ye ka say there ye there me me ka say me sa back ano ka say dey bi or the be call Singapore what do you call it Malaysia on o broni bi o ho no ma
I was sending boys more. A true free Singapore or Malaysia. Okay. So, and a business in Singapore, Malaysia, in my bank, was a warehouse in the cleaning and all. And also, okay. So, sanitary, so also said, man, no, dear, bay. And a coy. You could do one no new Bruni Bia on them. Just when you move Bia on Nippon no any Malaysian. A Bia or no, and a damn for any dim como. On no Kwana on Malaysia obium. Who flew our Watina, Tanzania, only Malaysia obium. It Nippon called in a casa, then a casa, but you need channel so that. Or no, never tell Malaysian. Why more than to one now for 4 beer or Omega Ghana for so on may meet you back could be na bisano. Before I say do Malaysian woman may any guy be Kasai, Ghana and the Kasai, only say Baby Sino so. If you see sooner, Ghana say, in with my baby no ha. And I see the Mukosin so Malaysia and the Muhuno. You won't be Shiamo. You'll be shy. Okay. Yeah, I know besides in with my baby no ha. And I say, in Panakacha say baby warehouse and a cleaning. I look as a yellow creek. Kruma said man, we African, only said money being your Kruma. And no chrono catch them. It might miss it, man, and Moyanoa. Kruma, and look at Mason, look at this will be out. While Krum honey. Our paper. I bet you more come where said myself. Oh, Malaysia. Oh, Malaysia. So we worry Krumonia, yeah, more paper. Among years more Krumo. And a fair woman catch and say, it might as Messica say, oh, say be man on yen, or say message money by Benoit. I don't see Debbie and send a guy in the Bisano. I don't get answer into woman, Madame was sick, Kruma and maybe no working payments. We are away. Was so away, say Kruma and maybe no working payment. I'm just I didn't know my bar. Oh, the other was say, I ain't a crack or bad or be through Malaysia or the alcohol for son or kind. Aviation animal shame, but you should not shame. Manica Sadia, send it your bed. You got Debia Mcatcher and some miracle to Mcatcher society or many day. Or mammy, one family, and run on from different countries. Says, can the name so be a manner? And my social. I was a bit my process and club by me more Malaysia on. I'm okay. Into the bank, I don't see me man and go see June. Last year, June. Me man go see June. Obey me from Malaysia. I'm so okay. Me China June mountain and day maintaining car. I think my friend that mountain I want far. You see the following mountain. My friend Monday no fire okay so none of fun. Internal to pick a corner. Also, I'm a company in the say V Travel and Tour. V Travel and Tour. Or my friends once call Bantama New Market. More abonsainos. Malaysia or Muko Huna Manica Crown. Neduan 77 years. Malaysia dear. Made a main advice any African. So paid more. Me advice yourself. Identity. If it's a whole masterano, Edding. Omunyani same Kruma sitting and Cassan. That's a Ghana for BT. Ghana near Betino Kruma survival, or more Krumoni. So what Krumoni dear we save. We save Nuka and only yet say American force in a green card now, or Nama green, but almost save now we the stamp ball passport. So you won't be police in who be near where they overstop. Oh, news away, so himself in your crumoni to best stop to or bedroom channel or the passport match and say be any or show passport no and power crumoni. And so not just one the one where the crum honey, I won't come home. Omutim baby, I nay down. Omutim bascato, a wura na tree and motion a show on a boy as a ghetto table down one go. More me fan some more boko. Yeah, set table then no one so no more the container, normal container didn't even gumi. And one is you. Bones as some certain things say container na is you. Prosi 14 betche moko. Omo bascata da. Omo ba mo de amoka kakraka no ma omo ba na ma mu piamu ina gum. Oh, omo de mu ina gum. Omo chi no mo de utuma. Oh, and yes, mo de utum say ebia omo chi wan so for 3 months and 4 months no ma asa aka otika mo abagana debi. Udim afebo so one you bia mo na be you a ube wu Malaysia on sanity ani e ho asetna na ehun o asetna na ehun say alata for no be say ikromo ntino e ma efra Africans for ina o ko so ko sua ade ade a scholarship na o de ko ade a we save as o ko so ko page my head
Timini woman kaya ano se me man nkosi June do ya. Woman ni pa de say. Madam V to Abrento. Madam V. Patcho. I just a baby Vivian no. Yeah. So I'm in the kind of it some Monday no friend of gas me nkosi Friday no. So Friday na be see and damn no say since last year. E be see and damn no say or block him line. It you say oh how pa ni say. Me how ni say me nyam me sika on nche. Because me ne kai say either so do me Ghana and I say or me sika half. Ono no say o try ticket plane ticket my mom to buy. And I do away from Ghana to Singapore a free visa. O check yourself be a free visa. So I don't say or try ticket head buy. So fine. So what your ticket am I but no so I say. The me here on channel. As my make na me do Ghana e go di me report or FSN PO as was the police station. Me call them catch them say asem we no me fan court and I say me from Mama FM station or TV station. I'm not positive for no kind. Yeah, almost say no mo ya no minim kwana ya na duru baby omne ye konto kwana. The mo catch me no. Almost say the moment I depend do alcohol na akodada wo hono there. Me from police from court TV station ama court aswansi positive for no kind. So no kind. Say fa koma TV station ana court. I didn't mean no with my own. I'm a police in back kura e kire me what do you call it? Okay mo anu si ya o kire wo anu si ya. Ye ko 21st can the sciatica expert ye ko say ho yade fi say yade ya. Na odofo ye ko 21st can ka sa sciatica na ye kan ntumi yade o. Dia so osisi e fa osiri makosi u na akoko ya papa odofo. Na yade bibire bia 21st can etu ase e bibiduru so e no de tu yade ase. Laboratory ne scan mfidi ahodo p 21st clinic wo bio 15 branches no Ghana memoir otu yade ase Kumase ya hwa overseas ye wone Sompa TV Sompa FM no ene wa abrosa akromu eye Kumase wone Sompa TV Sompa FM no ene wa abrosa akromu ye kone kose ho yade wate Cancer Quarters Call Johnson obuase wo kwa obusa o mbekere pa 21st clinic onye na ewo obuase Accra obehu won ewo Dome Market sunwane kwanza tachima obehu 21st clinic ewo 0540311311 0540311311 odofo yade bia wo na chiwade awde kanu a etumi ekro na ase atu na ase ahye na saa koko no efe natural pass ye no ya papa odofo koko yade fon yade bone se na adura etimi etu ase ye ne master pa 3 koko master na make come from them say ye fantu koko na se wayam tim ni nyina koko saa ena adwade a honam aye ohene no wani so wisi orofo tena sentena koko uja nan moja firimu ba koko no na saa de no orofo enkope koko aduribi eno ena no onem pa tatahwe 3 koko capsules koko master kolinaka badani heba misi heba apidank ubenya bi ato 0546 107 0546 107 107 kitima infections and fan for kitima feature if you say o waduro pa kitima na bon ho dawuru no aboro ho samrane say ono esi yade otumisa kitima o waduro pa yade bibiri ada yemfa ko kitima wate ebu akwa no wo methodist asonda na chiri pe one twebu akodua secondary school no ene di ehwani mu yeko kitima ho na sedi wosi ewu aduro no adepa ene ton ne ho orofo obi be kase kwan wa ne nso no abo pese ne kan yedidi kwa anwo yenko ne ko se ho yade 0246914717 0246914717 kitima ena me kan funa ma Tabita Clinic frewu na Tabita Clinic asema wo kan se Ghana for no ankasa no wo hu omobo na nye mobo ketwa efiri se home service ni nyina da wo ba efi ebehwe won ayade kwan ya befa so obedi nyina na Tabita Clinic kyerɛwu massage na ankasa nyina na adwuma abibiduro show eno di tu yade ase yade ben na de kodan Tabita Clinic ontumi emwo diabetes ni prostate ni infections ni na no Tabita Clinic se fa beda wo mu na no de wo ye expert papa wukoda ya wada bia no free prostate scan so adwumodofo yenko ne ko he prostate no no na ya ma ye dwonso wa no emwo kra orofo ye ko ne ko akwa Tabita Clinic akira kwanya Kumase hawa hojo da ban City Junction
ahojo daba Cindy Junction eye Kumasi ha na behu Tabita clinic orofo enkran sunwane takwatakrade ubehu wo mo Tabita si anopa no nso na ofiti adwuma se enwumre no nan wapon adwoda kosi fiada nyinada wapon adwuma dadaada orofo yemfo yade enkoda Tabita clinic wate ama me ne wansa yade nipa benya so na yade kuro ya 0260196219 0260196219 Tabita clinic Apostle Dr. Amegashi ono ne pani kwankyerefo wono eneda Apostle Amegashi Herbal and Spiritual Center no Apostle Dr. Amegashi say he aduro no de woni maduro eye tatahwe free soro na Yakopon ekere na habaduro na wote edesa Ghana fo yade orofo se ye ka habaduro bibiduro pa de onimte e wo Ghana pa de untumi enyi Apostle Dr. Amegashi emfrim ko hunhum ko yade kro na waba sunsun wiase na wate haba no de account eye tie yade no na eko no yade bibiri bia da yemfa koda Apostle Dr. Amegashi wo ba krom anyenne o manfo dodo no ana atene so mfa so na watu yade ase Kumase o makro old police station chenwa Kumase Macro old police station chenwa sana behunu won kran takorade Apostle Dr. Amegashi eye adwuma enso ewo ho yemfre wo mo ahoma wi so 0547044307 0547044307 Apostle Dr. Amegashi wo fro yekotue ya de ase ye eduru se dia na memma na mumani age papa no mamma mo homene so eye de ya ye doneke ba Mr. ye adansidi amanfo di fa doneke ba Mr. horom orofo nya asem keto ye male vitality be ma di sura di fomo na fom no koye wantwi debi emba bubefu emba bedwa pa na ye Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital omo ena di doneke ba Mr. male vitality dro no e de abadwa so he emma mukuto bi wate etititia no na send ya dansidi obi di kire me kwa se simedu so na start here adwuma ni odi sini so a ene panyene ubejo titles is here be ma je 3 points e mo ba emfa din bia emfrefro mane mmone nsa no e wo mpam ho na ni nyina be wiem dia eduneke ba Mr. ene be sansen chen no kuma se ba bia tonduro dia ukwa obenya bia kosunwane enkan o kanshi struggling obenya bia to ashama dukwa nyina obenya bi ato 0246727677 0246727677 a Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital omo enedi doneke ba Mr. no so e de abadwa so odofo so obetumi enya TV papa na ode ahwe asempeni padwumadie no na Sompa TV no ye programs ahodo bia no betumi ahwe bi no ani agede a Osborge Enterprise TV odi abadwa so ni free odi abadwa so ayisu papa de beshem odi waduane ebeshem no na American phone am dia Samsung LG na Philips TV no hotel TV no di free UK abrochi mamubo wodofo na da bia metaka sa TV wen ahodin wom broni ye ode board anu se boho ani if say hodwo hotel TV de ahodin wom if say said obi de America tuo be wura hotel ho no won koka TV no empa no na okoda so eno ti said empati hunu amane hotel adani mu no TV ni hunu amane sa eno ti na Osborge Enterprise Samsung ni LG Philips TV no de ba no ho odin papa say anatwe no enti ye konye koto bi ni pe frigi ni bi eno so America eno di efri ba ebu akwawu one twere akodua JHS no na edi enhwani mu na Kwast Town Dr. Mensa afam watasi rank hwa obehu Osborge Enterprise TV with all sizes are what you beg Joshua amount for to edi eguso 0277788845 0277788845 yakone kopo Osborge Enterprise the TV a wode abegwa so no a agentri ha o manfo dodo no a etobi kama azeblibo sonkalu kagoka eye togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke no oba Ghana ha che na togbe se brabe fa na danfo e man tokwa ma ansa no akototu o da bi o na togbe se se oba na kache be fa na danfo a beyi a eye o
entetan ekyekere wo abrabɔ na unhunu so no ɔbɛboa wa yi wa fira manem dodo no na akotogwa haba keke ho no akwakodi yi o wote ho wo ye den na togwe se woni sika kora bra na bɛhwɛ de wom na akyire yi watumi adan ho aba nanso so no yankote adromra ya haban ɛno ti yankotogwa haban keke ho na yankoya akwankyere bia wo ho ne atwitwa nhomam efiri abrabom na obi bɛka se togwa haban keke hefa no wo afigyaase akwantempɔn so kura ye frɛ no bomfa wodi ye ka kyerɛ drɔbani no sɛ wobɛsi bomfa hospital junction tiima no na togwe enkoda no mefa wonko na adie bia adwane wo sunsum wiase no togwe haban keke enkodi tiima na timi ede wo ho 0244484747 0244484747 eno eye azibligbo so kalu kagoka eye togwe haban keke yeko na kache na so eye na yenkuye ho emfiri saa emponchire nim pani panti sesi ya de wo se de be na so mpa se mpeni pafo so abo ageme na mapamfo yenyema ho asemi nan se me hia musika bag asan se bi edi jadi enyam faso endi jamboka se odi mitu kan san se me se mitu kan akoye di manyam faso na se odi me ko asa ama asa akwa boka dia se nka me de timbe bi ankeye asan se kwa me ko e no say mam kwa paye no embo bi enu afiri so bae wa mmoa me usike kodi no ho ye sei 350 million 350 million ane kodi no na wo free Singapore e ko Malaysia nyina ho ane fa asa aka no fa ye ko Singapore no $100 Singapore dey say free visa free visa. Now free Singapore, e come Malaysia, no so eh. Or my $100 and a DJ visa from Singapore to Malaysia. $100 and a do koi. You could do Singapore, Malaysian as on the years $100 and my ruler Malaysian. Tesebu Jusika. Yeah, as I say, Kwame Coin, me bano cran, scan a cram no, I was in the bagana and so. Ghana Nibia minimum honum. I don't know what the crew money. Oh, to me catch and say. Ono debi o kan say me ye na free on ko as a police eche is ono want me enye bibia eye wunua Ghana ni no yeah because ono nye citizen just wa ware crew money na den ono so okonyi oba ware sa omo pe Africans for no oko ho dia na ne wan pe bia nware preko omo no ware omo a the man so besa ba o man mu untimi sa ma okurum untimi obeka ho ena na ma usuru ye no na ka unya bi enye na kaminya bi enye na ntu ko ye no konya age wa na ko ba sa me ko na ma adwini no omo so kra because eduma na de me ko ye because so me hu se menya eduma na me ye ansan ma adwini me ka esa be hura ko be fufuru a ba eduma na me ko akwa menya be chese woni be bi pakura da no wa tu de wo ye wa adwini se ho ma no de hu om kra yi o mani de bi un se we Islam country omo nema unze Samsung no dress ni na asefo no se obi begina woni edis oba edi nkomo sa no ho betima chiro e wo sa nemo nema na nyemo na mu no omudware bom no ye no omudware bom omo no eye unze ye Buddhist for Buddhist omunye Islam for omo aye no omudware omunye Islam for Buddhist and Hare Krishna sanko for no na Hindu for mi Hindu for ni na kan apart from we Islam for kwa de mo nka apart from sanko for no isa mo so sa ne mani na mo kan omo na ye no mo edware be wi fa ko no omo a enti no me beduru me bagan ka che be bra penin se sin sin enti no scanner so be ka 15 million minim ne da onso nim mi da ba ka nka se Ghana ni no Ghana nka se beduru a esan se travel to no on mako mo akodi msika na ma send 50 tuba wo boa wo say 50 million. I know the man 1,500 for the Ghana sikamu. That's why 50 million of the man say me from. Tu won number ya ofre no. I am in Kasaba, I say am fe na nko. Oh. So medu Ghana no. Ana me say me ko travel to my credit. Akodi msika na ma send on 50 na ma no. So mo nya no kwa ma ni na ma ko mo for no de na ma me. 50 na 15. 50 million. Okay. 50 million. Me fa man no after no de ni firo na nka me ne mo na ndili ye de. Afen beduru na me no kan ya mo se minya abotre that no mo pay all e je say de on pene to pene no mo fo sika ma sika na me pay from mo okay yembusa producers model bo ma ba fa ho na yenkonko ye ne mefi se
so passing penny pano yenche aso enti asem saa nso na yenhye sufa se de mpempi metai eka na fidie wi so no efiri se ye no madika ka cho se baafo bi bu otentetu mnya bom ntaba enum saa no a mehwe soro na masan ahwe fom enu nti no o se ye kɔ v travel and tour ho ne hwem komo a ye kwa kokidi no kwata bi sabe mo akwaba ye ja ofosu bibi aboko de Kristo adon bibi aboko papa di asem ba ye utie nkwa de se utie owu de na travel and tour no no mu din komo ekosi sei yo ofo me dase ame fasa akwanya usisi ba ko pena me nchia osofuche a ohwe redemption hour ewo sofuche so travel and tour da mi pacho da bi odi nchia yanko ye nim yanko ye ye bre ni swa ofo eme se menu ya be me di asem ne be dan no isan se ye nchia ya so ba ko mfenti asem nti obi ara asem be dan ya yetu hu anamo na ya hwe se enka efitie mu kra ya be aboa na nka ya hwe amana aboa to des mi e be dan no maame no unhu maame no even the number kra yensa kan wontenenka san me kan no number kra wo de ma yensa kan no o friend no ma akwa enko is WhatsApp give a friend WhatsApp wa several times my friend from since April ni nyina me friend ma me no a mensa ekoba omfa but omfa uda bia sa o free bia da bia ekọ omfa wanya no and why introduction the free actually won fa na say ofre ni nyina since am papa iba ha nyina ofre no ekọ so obi amfa on respond so even my fan message kura so na say mama no message bebrebe ni nyina bia no a mama no abel respond onye no okay nti sa na obisa pato sa na tie nti se na ebe ya etiefuo be hu se de ye kan ne kura no ye mfre no na tifo no enti se ye fe no so fa ye hwe se bia na obi abona beti se so pass penny pa ye body din enu nti onfa me de na ma adwene kire me se asoa se ho no ojai ho no watum a wonya adwuma ne biem na se wo bantuma nko ade a ye be hu no eye tie se bantuma new market no wo ene ehu se ne office ni a oh ka wakoma to yem wate Noki. Any boom. Afa na wonfa. Eduru baby a menka so ni paboni ni. Duru baby na di boni pia. Ye frɛ wa wonfa. Kwanta de agye wa home na fa no wonfa be se ye bre no. Ye dase ne wohwehwe mu a oyoye. Yesu wode Madam V na me de metumi akase bi wode Vivian ana Veronica ana di be na Vinx aka ho bi enti no se wo bantuma nko ade a unim ene office wopoten omubie oh producer se na ke ko ho omubie pa asoma make e kra no esan se omo tuko bantman no me fro omo ina no omo fa me ba piwa me ba piwa na ba omo se motum no me fro omo fa timi di number no edma oba bi ama nipa omo ofro omo ka che omo se opeso otukwa na me ne di san komo se wonka se opeso otukwa se no benya direction na bibia ma de etu akọ tukwa no omo wo ho so me magane e convince omo na mo direct and say de omo ni ho mo bantman okay wanya hunu ho no de ka wakoma to yem ate ka wakoma to yem pa na me sentina se na asem we de akoye ne kwasi ara ntatwene asem kasi o travel and tour for no be a good travel and tour for adwuma men kan sa the nation sanka ya nyame shiro ni pa bia no nyo bia kase ma me ni ta hotel obi awade nsha na international amfa emame ya ngame ya se ba so mpa na kame ya nse travel and tour bia no a ngaye adwuma mpo because ubeti case bia na travel and tour 20 manko mako pe bi ne manwusi ye bobo adbeto ayenya sa cases ne bi ntiya na ye busa se and then na wo so wo business bi na wontimi ma wo munye du wo sa business na honhunu se ade no nyaju isika se ya edane se bo abeko na kande ka ho na munye du wonte wo de wonya ne de ma na asomdie ma
obi wo good connection no wonya nipa mpo no agye nsem sika no mpo no de aye de ama no aya no mfo bi abetena kwa ho no agye obi kwabrani bi sika na wadi wono anso nim se ne nua ba ma ye de ye no a nka nya ne de ne kunu na nka se okope bibi aba na ye de se ye di no a nka nya ne de but o mfa ho o de aye wo ubewu awu ube yare nya na sem ube frɛ ba besi a wote Ghana Kumasi asase so na ye frɛ wo ko eto bi kra de pa bi na eba wo nche bi obi na ebe che wade bone ya dɔɔso nti no wontimi mpeke kɔ na ya na menim so mo nyina yesi na mo da fi se nipa gu ahodo nso sa ya na mo nkae sa aya na menim so mo nim se binum wo ho a mo kom ensuo ebinum wo ho a sebeta frache o ma akomfo wo mo fie ebinum wo ho asuma bi ti wo mo fie a menim se ya na mo nyene no nka wo mo de bone ye nipa eno anse ye de beba bi amra etina se nipa we yare no aye ha na so wo hia nipa no wo kasa mobomobo a asanyo na de ade ye edi abrandi wan views maami views anti v no onhua nyansa o mepe asem de nka o wana mo bia wontu nyewe nkwa no wabu no o mu nyina de ache wontu we ni be ha wadwene no fama no nyesa ngofo foforo bete won nka no de abeka won afa wo ye nya problem kese na masre Ghana aban so se me de mi nwuna dwuma ye ne kura yi mo obi ti se Yakobu no nia maami aye ti se obi afrodo obi ye de abeja post news fa no ko radio so Mongo maame no musansa asam no yampa ane dia osem mutimichi maame no provide money yes ye bejeri no eye simple na jimi ni mfiri kuro nim ubozo atra guys fa koma ready na fa ne kokot wo si den no de na kokot ho mo na mo bekọ akoye case no na mo de ade na kokot no anya kwan ba bia be hunu nipa ne se woni ne akodi asem no na se cs wo kompo ne afra maame no no ama ye masa wallet ne wanwan ne ye de chi nipa no a wan na bekọ nyemo aposifo ya na ye yifo na mo de bekọ akoma edidi ene ye kuro no mesre his excellency John Dramani Mama sem Jefford ye boapa mo nipa fo mo kuro yi mo badana mo medu aka ho am ye hunu se nkuro ni mo ye duru emra wo kuro ni we nsi wo America we ntimi nsi wo land nsi obi afrodo obi na de ko police station na police ni aka jo se ko America radio so na ko na nso ade we ye ba sia ni de ye Ghana ye mamu ye hadodo ede na obi wa abasa wo sika ketua bi a osisi ni nua fa no ho adi ontimi nka ha because ko ka aposifo na akore kotua na mo mani aha ye do mani sika tua onka o so de adwuma e ko mo ma no mani edi kan ha adwuma no na sei dia ene ye nyina so ya no ode o ye nko pepere wan wuru bi ni ye so mfa nye ye business bi ni ye nko ye ni mu ana because e ba mo ho na sei na mba ne dia eni mguase de ebinum atra wo bon ha engose ne hwe na nke ye nyina ye ne namu Empanimfo ntua na mo sefata Asante Regional Minister mesra no wotie bia wa ba Asante memo ma sa ne ma we hia no nipa bia won seti crew ana team emfa ma sa de no travel ntofo no bebira jimi gukuro mu a ommo ama ne ma nkoso obi ba ba weso abuo ne sika kakra no me pepe bia kobobra ne age ne adi ontit ekuo for sa de no ontit team bi for sa de no se wa na Asante memo a wo no ya Regional Minister ne de ozu obi o travel nto na wadanse die krata di no kore wo yema nipa na amfa mechiwa tum na hu kakra ni suro kakra mra ni yenya nkofu kan no no mtimi fa ntukwa ya ye bre ntini ye beka che omo no ma anya etina ne be kira bra ntie tuntum na baba no no ade ade na ba force wo de beba okay ye be kira baba wanu tuntum efrisa ye kire tuntum ye kire fita eni ntina medical catch was sisi semapu menteme ho ase so pass mpeni pe ya ye eni betumi aboa wo ye ko computer so dwedie emra sisi ya wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi se 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no
ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa e kra so kwa abrochi o. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do beka man bi te say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visit nso a Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a kwai Kumasi, Asafo Labour roundabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Malaysia, Singapore, ni nyina no akwa se wo ginisika. Free say V Travel and Tour. Omnia branti ni yi. Sa na branti no can say oba ginisika e de free omo. Omna samoa. Yeah. Yan che ya tefu aja ye koi na obian re no so ye wo Singapore ne Malaysia. Obian ko. Aw me makasa asemu se ye nnuanu ma de bia mutie yen. Ene mo a mo hwe yen. Wo a wutie ne bia na wunwa bi nhwe ye, wunwa bi ntie yen. Me de bia na meka, obi se o se me sumpa. Me de ho de nya ho na station da o. Yen for so de but ana drum be o station so da wo beti adom kuma sempa na futu sem wa a bebo wa. Nti se wo a wo hwe no wunwa bi astati na moto bi a ka kire ne se utie sumpa sempe nipa na sumpa onkonkuti opani utie yanka wanko ade e fa mekwa bia na nye some say visa free me boa according to statement no Singapore the visa free ade bia visa free bia no fa mekwa bia nye o guys America ne London ne Germany ne fa mekwa nganye ma ko ne nyema kwa obenya bibia free wontira enti ade bia fa mekwa bia no hweniye ofo sa no ma we koso ma wo mo ko Dubai wo mo ko friend say Qatar wo mo ko Arab countries so wo mu din sensemme we me no kase ya yetia ye kan wo bi aboa no ho ko
o sere asam na ye ka na wo sere se Singapore se wan yo je so wale ne wan obi ko wa ware na ha no wo ko oho so omo ya brofo omo ye kokko enti wan we na dia mememfi no ko wale bi ne de stamp bi stamp passport and we free na nam kromo okay abrantie started them say Dubai they wedi ka alcohol them say no ho na ye ma no kakra hwe wo mo ni hwe o mo de ma obi awo se obi de wo koso obo mboa asem ya kan ya asem dada ye nwan ma no mo ntino ma biase se wo hwe no mamu a se bia de ye connection ofoso so obi de ufa player na onya tra play ni na kodu kromo ade ono wote na nya na asem bi mo ekwan bi so ono wa wie emmom de wo mu ni se on be ka cho se because obi a wodo wo ko Germany wodo wo ko America no America ni ba odi ka ko no obi anka nje se wo ko adwuma wo ana wodo wo ko to adwuma no enya de udu kromo pe run for your life ba wadwuma but wo mu ndo on be ka kire wo se obi ba be hia wo mu se wo tie nwan ya nipa obe hia no ne ade o da bi wo de pe hotel bi kwa ha ne ade sa eye lie wo mu no mu nyina ya kwan to mu jisika na no ma che inte wo kodu ho no mo a the way de kekeke de obeka n say one free play am free play one kodu kromo am dro nyame apato no obeka sa amra no atasa mo ma bibi nsi wi ansa na mo betra yakoma ya kasafo bi ti kromo ha akacha so obeka office no waje no de glasses aje ho eno akotintam book bi ni ade na plane style ai toy plane bi si ho ye do ko ani na ye di Dubai ai bi ya twitwa sa ai sa ai no mo da no na o ma ye no ai na poster na ball kakaka ene bo na obehe na Arab kasa no eguase yesu otimi de amanfo ko Dubai ni ade ebi ngo za sebi go omo bua na Lufthansa ni sisi wo na peja ni mu kakra uhu a etu ani na country flag ni sisi wo mo bua flag no mo ton traffic sa flag no sa plane wo kwa ankola twice ni di free abrochire ba no enum no mo ko yi di ko sisi wo omo bua me ofosho me akwantufo me si me ntubi da na metra me akwantufo ebe ye time ko to nu ni Benin ni hwan me mango bi da mo fo ko bo shusha ni ade me nkoda ba bia me ko ya me dwane ba ye nkan anu me ko ton cho beta na bi din fa so ni nyina so na me dwane ba kuma se mpa akwantu bia sa dabi me maka chiro se me akwantu a se yes ano ma no Dubai ni hwan no wo de kobra be ye nyama sam kata no mane hwan hwensense mo akodi edan ya wo de mankura wo ni nkura wo topa no wo chekire abo na akura no wo da wo fa no wo sane wo hwe ni mpa se no wo sane pa no na kodi wo nyina wo nyina we ede ba dia o ka sa se mo nwa bi nti wase da de bia na mama sankrofo ye bum sa de na ko agbalumba ka se apolice for he na sem papa bi ko ha ko apolice for ko mo fa ho we bi mi a o me na wo tu nsu ngu fam ko police ni twam kromwa obi tu nsu no agu fam a otiatiam ana obi aso obi mu eku no kura no police ni twam ade adwuma na ye ne anu ti me makacho se Ghana wan kasa tra isu box isu wadwen na fatra Ghana me no ma bi wa do me nipa bi betuma yi me dia but dodo na ntimi nyime sa Malaysia ne hwan me nko opani nyame ampata te se de wo kan se scatter esi ye na ka wo ye che wo fra ya hwan na e ba be yi obuso ni be na ho se wo damu anu wu ofoso ni pa di sensem ho no de ehun ni ha na yeketo bi o odobusa no de ehun ni ha na yeketo bi yente kroma na nkrofo bi se mo hwan ke hwan mo de amanfo ko America omu aburache kwahwe Nigeria omu kogya ba bi ho fe no ne yatwa ne de picture na ba kire so ko omu poa ko ni pegu Nigeria obi tia no mi se ne bra wa aburache wa America na se Germany ni ade omu ina be most of them no gu Nigeria edu medu ho no ma mo amutie ye ne ya na eye ya se mo pe ya se nso pama se ya advice mo man kwasiafo bi ma ya yi se na ye kan anka ne kure sanka abanti abatra ya se se so ba report wansa but o kwa so ya ka cho se ko TV station eti ye kan mi da bi ameka ye kan se eti mi di opanimu bi atam ni eti ha ya bo se zari si ya so nwen adan ya ye se ye obi ti ha ofoso na pamfo na omra sa moate wo di panimu bi atam eti ye ba be chena ko ane do mu hu
nemo obiti ya yesi efro obi ho vi wabu obi agi ne sika na nipa na otea no se wonim ba bia ne office wo ene de obi ama wo Ghana ntina meka cho se Ghana wote a ye tene nyansam wudi ho agro sika wa pa bia kwahia bi oba besia be gi sika ni afa we do no ka no be kamera me da me ne koyo me ya se ye friend no nkasa no be kan me da me na kwa koduma wie madwuma na wa kan sa ba mi wan so de wo ka che nipa ne sa na ka che no eti sa Dubai ne Qatar ne ade no ente sa America ne Germany wuduru ho no kora na eno de se ben preduasa obi anka jose adwuma kora na obenya adwuma ye kan kese abrocha de so obi ko abetimas abewie ne dai e wo se o sika ekuta kakare oba besia se ho ahwan via so ahwan wo dwane esa so mo ntafa ko wo mu dwane ba ku bia na omre bi so de ye kokko so na oba bi na chi ko e friend say bebedu bia na wa change na yi ni din eti ye sramo eno ma na ekoso ya na ya sika won se mo den waje wo ba hu na ne fie ne ka bia wadam kama won ti ase da wotu wise wa mo bra hwe ekwa ode na so sa kwantufo ne ade no me ko ho me obi ba be catch so ho yo eso akokọ ka na so breko kra obi be ko be survive won so nko survive di pension nyansa e wo no ma bi ho ye de oba be ka na kra na achew de ekoso ne ade ofosu ye frɛ mu ne nya wo mu an ye kɔ kra na de o meka sa ablante no o mu so be kan different so obusa no ya mfa na nkoso kotoka wo ya mfa na nkoso nkran wo yo tra premier gya ne kwan ntwe do ba bitwa eti ebe ye twema mentwe de ebe ya ne se de na wo kase wo se sika no hokora na bia wo no on fa nko country foforo na wo be so no so ne ade no sa sika na wo de be so so no ene na wo ne wo spend na eni ho no de so wo de na wo de ba no so na san do akọ ba bi ase wadane no ma se dan ukoni usate dan bia watakre no usika ni cement no sika ni wom eti ebe srei eduma bia ha de odi aba ba ebe kwa busa mu se usaka usika yeyi anaka se usaka usaka ko police station wo se court ye kwano kwa tese ofa lawyer court Ghana court ye kwano kwa aji se lawyer judge otidwom ko gina no busa se mpa cho lawyer wen ye busa wo etimu mi hwe no ma bi eni enya se ye tra man kwasiafo bi gi esika oba besia me so oba kromfo wo chen be ma 100 etimu via se ho ahwan via se ho ahwan no na daroma omu tie na mo bi anko ye kasem chem ma muntie oho se oba ntema wote hu vv bia menko ofozu man fazia. Okay, win big with Mega Cash Lucky Boss or for a good day be aba. Eno a good day be aba ni DF depa. National Lottery Authority omusa shase uni feeding of won shim. Na omusi ukura sika ketua bia utimi enye sika kese e di show botom. Eno any win big with Mega Cash Lucky Boss no. Omusi *426*6#. *426*6#. Ebema prompt messages bi no afrele ni nyina. Eduru ba bi ebema kwa ma de mobile money ahyehyehye modofo 50 pesos utimi ko diska bebre. Yase kwantie musu na enso kwantia we de ubenya bibia to aduane enso edi wonya bi edi atu botom eno ene win big with Mega Cash Lucky Boss no. Now I say win big Mega Cash Lucky Boss was win big live large or for yenko na yenko twa bi what 50 pesos ebema yenya sika pudu na ye de ahye botom. Lawson beverage say men kan twa na nyume say Lawson the way man bitters no Lawson the way man bitters no what dia bagwa so dadade o na wadwedwe mu ahu say kakaduro so aboa ni papa to de gigale call no so aba a enya asem keto akora orofo yenko Lawson ho wate na ensa papa wo dia bagwa so ebo manfo no yenko pebi orofo Lawson sa wo dia bagwa so ni nyina no he wono ma otinyo ye o uti empower kete aponto nya badi to nya yuyo ni nyina da fa ko ni pa abo ademu biada no se eya agro bia ye di ye kobobo ni ade na wo ko hwebie no orofo ye biriwani so kakra na etumi ebos amamu no kama Dureman Bitters and ginger liquor no Lawson beverages om dia bagwa so no na pa bia ton atenfaso enso so na pa 1 tot to 2 tot bia twa ene pabu bia bekobia no ebi ewo ho na semfaso papa obegyanya bi ewo Lawson heba mixture na se Lawson Dureman Bitters no
ɛno ɛyɛ 0242133577 0242133577 ɔsi dure man bitter so si twa bio ne gyina wo na so ɔrɔfo bia nye bia ne bia wo da bio nye bia akɔnoma na atipa wo da bi ɛyɛ bia ne Ghana fo muja elfa ɛyɛ bia ne Ghana fo weda no ɛfa ɛno na no na nwumire mekamfo na me dia ma wo ɔrɔfo saa bia na meka ho asɛm no woni fie du wɔhwe wontumi no bio ɔba pemfo wontumi enum bio ɔrɔfo bia enua ene klobo yenko ne ko pe bi aponto ne abadi tuo no nyina no eye club bi e na mekamfo nam dia ma ho ye o last size no adentem ho e na de wo kan mu no e de pa utusu at eye club bi e na mekamfo na mede ama kama betusu ama na ya amanfo bi akono dem omo sere e club bi e na mekamfo nam dia ma no ye ko pe bi bobo bi twitwa bi eye club bi ye be ko weekends e club bi all the way orofo o ma mi wu a pe club bi ni bi o ntimi hunu gare mfa ma wahoho se omumenom emfa emebonso a omutwa kro bia nu bia ba wo mani su a otu ni botomo na asi ase no atwe bibia ba enso no na ye bokwa no no eka ni ho betumi aba yiwe na ase ye wi ase ye ba ye ye ka ye ntimi enka ne den ko man ya ye firi mu o man ya ye timu ka ese kemu eye ye de na ka ye ya yetumi etena yase na ye adwuma na ye adwuma kama pa na nso so medika ka kire mahwefo ne matiefo nyina ne se me ofo so aboaje me program ma me host yi kura mpo no se wo hu se travel and tour bi me ye ho advert me bo hu dawuro kura na pese otukwan a bra bebusa me ho asem se e ho asem te sei na me nkire oba bi e kwan da empo se wo ba ne di wanim ne no wo ko wom ho ne enim so wo credibility ankasa kura wo soro a esan se yenye di anim nti no emmo bi ese fata bia no ese wo de mawo dan se wo ankasa abeko ene wo hu de bia akwakosi enti se de omra samo eka no wo se wo ko Singapore de wakwa akoduru ho wo se Singapore ho no na setra no nhunu so papa wasade wakwa akoduru Malaysia enti die ben no betumi aka kire se usika ketua bi anaza usika wo de man no se wo de ya akwantuo no obetumi a refund efiri so wa mo for play no ekwai bi so nanso so yanka emma travel tofo no bia o mayo ma adwen se apapafo no a omo eye adwuma no begu omo anim ase da bi yenye ne saa sa vivi a mo kana se me na asem bebere ya ba me buku mu afie no ho anyina se nna mo behwe no ye ka asem no a metia mu betomo ahwe mo anhye ne nso obi wo wa ye na adwen se obe patapa travel and tour wontumi fa wonko biu se ye kura ye die ni mu de ukọ ne ekotua osika ma wa nyofo so abo ajamanfo sika nyam nam gini kuma se monten so de ma wo mo ana wo mo di amanfo ka abro chenya nyam ya nam je ma wo mo na samia makase de obi anim de namba mi wodan chem na betia ma anwe adwa me dabida enu tie betumi aka che travel tofo bia omudo mayo ma adwen so omo akosi koden koda mu trifo bi nko no ye ntiase ma wo mo se ye hwe na se ache na se me client na so obi a ye di nanim de na kɔ no se wontumi a sika ne agye ne simple eye tie enti kata che kwa koma to ye mu ate Nyakopo hye ne woni monya ma kira mesoma me man producers no na o makɔ bantuma new market o se vi no obie no office ne ko ade a ye ne wo bi ka no so akyere ne side of DNT na abrante ne kɔma asa usu ba mu obi akwakohia no obi akwakohia no ubuku hotel no unim omoye wo mo adwene se so far as our do afu prayer mo akodu kromodi run for your life eye tie mo policy no because o pa kwantu no dia ukoduru dia be wanyi so o magana biem tu be tena kro no so enti akwa yemu say en wo say from Singapore to Malaysia no kodi Malaysia na man se kura no a what to kwan what che omutim po no anu no bema wa ba fie wate we hane so mpa sem penipa no sa na kuo bia from Trinity of akababo dawuro samfu omu di ye afenu akofa loya bia ma na chole tetanta bia brofoso se me kamanu tum kro bia sante kotoke ni santime wura ne kan ye wo se tuo to ba ko pe na de magina mpoa no abom tuo no aka chese makoka travel to hu bi ho asempti no ye fa menyina court no ye jeli me den ye kuya baabi akoba ni se na makoma na ye ahwi amanfo bi di kwase asem okrom ha
Sa ade no fu se wuntumi a krache braba ju sika eye tie tiko akoma to ye mekyeme ma mema na kɔ ho omutu firi aso ase no fu si hu o makire kwai omunim se kuma se adpan ye to from kura yete 0554931931 0554931931 0548 now 31 any afefo any afefo nkotwetwe nkomo sisi ya hello what you make pani pa yenti o mebre no ya ye no okay Okay. 0554931931 0554931931 0548931931 hello Bakani se mo wi hello mentio hello baby afrefre udin hello baby afrefre udin twen ho free ayi ne ho twen ho free ho good evening majo so me abanche no me hu de ha no imagine sky me kita na so de tusha ha kwantu no and the chance can to continue find stability business or Ghana have any year na hwe ono ko bro ni krom nti so wa 300 million de ko abrochire hoyi ena ka odi start business o ha nke enye yi business bi so mo ka ho na o face problems no o ka ho face problems no tika business be na ka be recommend amano what you say business be na ka be recommend amano o masa business ndi mo ma no wo ho obetumi aye ena adam materials ni ngitin obo betumi aye oh ni ngitin obetumi anye se bi a chichira chese cotton store ano like kobota na se bibi sha chese oye business business ngitin bo ha mafumu na so discover no okay hello baby afrefre udin patro fele jori ne katafia hinkru o ka free hin ahinkru patro yeti o katachi patro really de mane so wadawro ma ayi de be so wo se ko na bego no bo ayi na se de ko ma tuna o te so mutu kwa ni kwa no o mu ni o bi o se no o bo o kaka no te so kwa ya ni so ka sa ya ni shishe je le se no sa ya no boy hello no apa majusu o wa ni o wa hene bibi abako de o wa hin gina so na ko o wa hene tene dan ho kakra ta ko preta no o te ga pra chen ngo to se ye yo te sie ni sie ya be mai na ha sika wa ha o mu ke sika na mu fa din to ha mu ni ko ke ko mo ko ye pam na di ye mo ya na nya kakra kan ho a so ko ni mo yesre ha di mo wa han ti mu ye sika na mu fa din to ha na mo ko nye di ma le bo am nya men kan ho ake okay Ghana haka head do you kuruma head and then so nhyehyɛ ye no sesi akura se mpanifo master tb di dollars ne ade ke nyine better ne di afrem na ye di dollars no katache ko akoma to ye mu ate mebre na ye be ye sodi konwa so akonwa ye so aye hye obi foforo so eba nyame ya adoma wo kyena ye be ko v travel and tour ho e wo Bantuma New Market ne yakwa akobu so so side of ofisi ye frɛ wo mu a omumfa ne hu kwampa ye be fa so e be boa wate ka akoma to ye aha na bre mema wo fosu aboaje me ne mapamfo sempe nipa dwumadie ye sodi konwa so Sida Worship Center abu akwa kofodua na ofiri eba ye Sida Worship Center wo mo na sa bre nyame asem wo emu ohwampa omo ede ebre ye wo fosu aboaje me ne mapamfo ya kram ye ko long time